Алматыда су жаңа Дитур бренді таныстырылды. Бұл Қытайдың көпке танымал Черри автомобиль корпорациясына тиесілі және премиум санаттағы SUV кроссоверлерін шығарады. Дитурдың 4-ші моделі таныстырылды. Олар X70, X70 Plus, Dashing және X90 Plus. Көліктерге 5 жыл немесе 200 мың шақырымға дейін кепілдік беріледі. Аталған модельдер Алур компаниясының Қостанайдағы зауытында құрастырылады. Жаңа темір тұлпарлардың жаңашылдығы туралы тілшіміздің бейнематериалында. Заманауи әрі стилді дизайны бірден көзге түседі. Дитур брендінің технологиялық 4 тұлпарының да салоны жайлы, шатыры панорамалы. Дитур компаниясы қызметкерлерінің айтуынша, барлық көлік жолақ тұстау, климат бақылау, аралық бақылау сынды бірқатар электронды қосымшамен жабдықталған. Бір артықшылығы біздің көліктердің барлығында бейне бақылау орнатылған, тек сим-карта ғана салса жеткілікті. Көліктер отандық нарықта қолы жетімді. Мысалы, Дитур X70 кроссоверінің бағасы 10 миллион 490 мың теңгеден басталады. Сонымен қатар, Дитур брендінің барлық моделін жеңілдетілген автонесие арқылы сатып алуға болады. Әр модельдегі мультимедия экраны, трансмиссия селекторы әртүрлі орындалған. Олардың ішіндегі Дитур Дашинг аталған брендтің флагмандық моделі саналады. 5 орындық кроссовер спорттық үлгідегі орындықтар және смартфон экранын толықтай қайталайтын карбид жүйесімен жабдықталған. Айрықша үлгінің бағасы 14 миллион 990 мың теңге. Жоспарға сәйкес Қазақстан бойынша 16 дилерлік орталық ашылады. Онда кепілдік және сервистік қызмет көрсетіледі. Оның алғашқы бесеуі келушілерді қарсы алуға дайын. Жаңа көлік іздегендер Дитур брендінен өзіне лайық әрі сенімді тұлпарын таба алады. Көпшілікке таныстырылған модельдің барлығы Алюр компаниясының Қостанайдағы зауытында құрастырылады. Сондықтан қосымша бөліктері де қол жетімді. Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, хабар 24, Алматыдан.